Hello again, grade 3 learners! Kumusta kayo manen? Tatangarod, intay manen adalan ti maysa nga lesson nga nagapo iti Science 3. Daytoy nga lesson ket daytoy muudi nga lesson iti Science 3 Quarter 3. Adalan tayo nga rod na ti panggep iti elektrisidad. Amuan tayo pa nga umuna na ti objective tayo tata. So, ti objective tayo ket describe the different uses of light, sound, heat, and electricity in everyday life. Wenno ammentay kano ti naduma-duma nga usar ti lawag, uni, pudot, ken elektrisidad iti pinagbiag tayo. No makita tayo ubing, ti objective tayo ket pareho ijay last 3 lessons. Ngamin di first lesson tayo ket panggap iti light, lawag, sumaro no ket ajay sound, uni, pangatlo, ket ajay heat winupudot, ken tata ket elektrisidad. Daytoy objective tayo ket lesson tayo iti week 4 and 5 iti quarter 3. Kaya nasa wen isu ti lesson nga lesson tayo, adalan tayo iti quarter 3 or third grading. So tatan, anya nga tati elektrisidad. Anya ti nasa uwan ti elektrisidad. Amoy kadi obing no anya ti elektrisidad? Nakakita kayo kadi ti elektrisidad? Dagiti banang nga usar ti elektrisidad? Kita nyo man di taglawlaw yo, di tabalay yo. Anya dagiti banag nga makita yung nga usar ti elektrisidad? Mostly, wenno amin sa nga banbanag nga adda taglawlaw tayo ket agus usar iti elektrisidad. Naman nga taka nasa uwen ti elektrisidad. So ti elektrisidad ket daytoy ket agapo iti forma ti electrical energy. Dagiti naduba-duma nga appliances wenno devices ket maaramat babaen iti elektrisidad. Paggapuan tinaduma-duma a forma ti enerhiya kas iti lawag ken pudot. So, nakadependar iti panagaramat iti elektrisidad iti baro a kasasaad iti panagbiag dagiti tattao. Kaya nasa wen no adda ti elektrisidad palag-anan na dagiti trabaho tayo. Ken ikan na tayo pay iti liwliwa ti panagbiag tayo. Nung nga taawan ti elektrisidad pelang ingana tata. Imaginin tayo nga tibiyag tayo ket kasla idi pelang unang panahon. Kas ano tayo nga tang agbiag? Kaano nga tang malpas ti obra tayo? So, kitan tayo man timun-una nga ladawan. Yan, pinagluto. Din una nga panawen kasta ti pinagluluto da. Tapos, yan, mapudpudutan tayo. Ugusar tayo ti paypay. No aglaba tayo, usaran tayo ti ima tayo. Uray no nakasaksakitan iti ima tayo gapo ti sabon, sigilat ta, aglabalat ta, agkuskuslat ta, tapno madalo sanday jay, bado tayo. Anya pa nga taubing? Oh, tapay. No kaya tayong agsurat, wenno ay pakaamot ti mapaspasamak kanya tayo iti gagayem tayo, wenno kabagyan tayo ti sa bali nga lugar, agsurat tayo iti letter. Mabayag pay nga maawa tayo iti response da. Then, yan. No basayan tayo ti leksyon tayo, ugusar tayo ti gasera. Eta gasera ket limitado lang iti masilawan na. And then, amoy kadi dayta ubing? Amoy nagan na dayta? Yes, typewriter wenno makinilya. So dayta ti tawagan da nga makinilya. Dayta to sarenda nga gi-type iti di mabasbasa di libro, di makitkita ti papel. So dayta to usarenda iti unang panahon. So kasta ti biag tayo no awan iti elektrisidad.
medyo nadagsen, dagiti trabaho ket medyo nabayag. Ngem adamot ket diti enjoyment na. Adamot ket diti pagsayaatan na. So anya nga ta dagiti usar ti elektrisidad. Amoyo kadi dagiti usar ti elektrisidad ubing. Agpanunod kayo man dagiti usar ti elektrisidad. Da kayo nga kas ubing, da kayo di tabalayo. Anya dagiti banag nga mangususaran nyo ti elektrisidad. Adu-adu inya. Adu nga banbanag. Hantay nga mabilang ta adu-adu ti obraan tayo nga inaldaw-aldaw. Adu-adu ti makitkita tayo nga inaldaw-aldaw. Kasla ko mati panagluto o ti elektrisidad nga panangusar tayo ti elektrisidad, limakan iti panagluto tayon. Isaksak tayo langan sa tayon to panawan, nagsubli tayon to, naluton to dayjay, inapoy. Yan. Tapos, naglaba tayo. Haanin nga masugat ti ima tayo gaputi sabon. Ipisok tayo lang ijay, washing machine, nagtayak-tayak di washing machine, and after a few hours, nalpasan dayjay, labah tayo. And then, aglampaso tayo, kay tayo nga pasilingen, minudalusan dayjay, datar tayo. Agusar tayon iti, vacuum cleaner. Apagbiit, isaksak tayo lang daytan, agusar tayo ti elektrisidad, nalpasan dayjay, dalus tayon. Nalinisan dayjay, datar tayon. No kaya tayo nagplansya ti bado tayo, adamot dayjay isaksak tayo. Malimpyon dayjay usagan tayo nga kawas. Then, no kaya mapudpudutan tayo, karkaro tata nga summer, ket agusar tayo ti paypay, adan iti nalaglagaan manen isaksak tayo lang, ket malamiisan tayon, mapreskuan tayon. Isaksak tayo jay electric fan when no aircon. Agitudan iti lamiis, hantayin nga mapudutan. Adamot iti karamba, man kabilan ti danom. So, dayta danom tayo, no kayat tayo tinalamiis when no napudot, ikabil tayo lang ijay water dispenser. Dayta kat isaksak tayo lang, agitudan iti napudot ken nalamiis. Sumaro no pay, no kaya tayo nga maamuan dagiti kabagyan tayo wenno gagayam tayo ti kasasaad tayo. Isang tawag lang, amudan iti mapaspasama kanya tayo. Apagbiit, amudan iti obraen tayo. And then, yan, ito makinilya. No nagkamali tayo dita, type tayo, hantayin nga ma-delete, hantayin nga maikat. At makinilya pa'y, hantay pa nga makaaramid iti picture. Namgaputad dati computer nga naramid ti from technology, makaaramid tayon iti napinpintas nga layout tayon. And then, hantayin nga agusar ti gasera, masilawan nan tinalawlawa nga lugar. Kaputi panagusar tayo iti bumbilya. So dagita nga banbanag, dagiti obraen tayo ijay balbalay tayo. Adama dagida nadakkel nga establishmento wenno pasdek nga usar iti kuryente. So adda ti factories. Dagita factories ket kasapulan da iti kuryente. Usaran da ti kuryente tapno makaproduce da iti produkto da. Maaramid da dagiti kaya da nga ilako iti market. So, pati eskwelahan, kasapulan na mo lang iti kuryente. Agus-usar ti kuryente, ti elektrisidad. Tamno, maitid da ti umno nga adal na pintas nga presentasyon iti panagadal. And then, pati airport. Kasapulan na mo lang ti kuryente. Takno dagiti tattao kasandang matikaw no anya ti papananda. Nalawag iti makitkita da, tauray no rabi adda iti
ag-flight wenno adda ti umay nga agaputi sa bali nga bansa. Pati mat lang ti panganan. Kasapulan da mat lang iti kuryente. Agus-usar da iti kuryente or elektrisidad. And then, opisina. So, dagita nga banag, dagiti agus-usar iti kuryente or agus-usar da iti elektrisidad tapno mapadaras iti trabaho da. So, recap tayo man wenno amwen tayo man no anya ti elektrisidad. No naawatan nyo matlang da lesson tayo. No anya dagita banag nga agus-usar ti elektrisidad. O anya nga rod ti elektrisidad. So, ti elektrisidad ket mausar no kasapulan tayo ti lawag, pudot, gunay, ken uni. Teta ket maysa nga paggapuan iti naduma-duma nga formati enerhiya. Kaduan dagiti appliances ken moderno nga teknolohiya ket agaramat iti elektrisidad. So naawan ti elektrisidad saan nga marami dagiti kaya tayo nga lipasen ti inaldaw-aldaw. So dagiti banbanag agaramat ti elektrisidad tapno mapaandar nga trabaho ket maawagan nga electrical devices wenno equipment. So dagiti banbanag ket kasla kuma iti computers, music players, television sets ken cellphone ket kasapulan na ti elektrisidad tapno mapaandar dagitoy nga mangted liwliwa kada tayo. So no napudot kasapulan tayo dagiti ventilador ken air conditioners tapno mapreskuan tayo, malamiisan tayo. So amin dagitoy ket agasapulan iti agusar iti elektrisidad. Isu nga napateg unay iti elektrisidad kanya tayo. Napateg ti elektrisidad iti pagtaengan, iti naldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Yan. So dayta ti elektrisidad. Nawatan yun ubing? So, amo yun ti nasa ti elektrisidad. Anya dagiti banbanag nga mangusar ti elektrisidad? Oh, very good. So, tatan, sungbatan tayo nga rod, dati saludsod. So, sungbatan ti check no ti banag kat agusar ti elektrisidad. X wenno saan. So, matmatan nyo man dagiti daladawan tayo. So, adda ti 5 nga anseran nyo. Kita nyo nga usto no agusar dagita ti elektrisidad. Agalakay nga ro ti lapis ken papel, ta anseran nyo ti check wenno wrong. So ikang kayo iti 5 seconds nga manganser dita nga saludsod. Okay? Let's start. Okay, nalpasan obing. So, kitan tayo man no check dagita answer yo. So, number 1, wrong. Usaron tayo ito chinelas nga hana kasapulan nun iti elektrisidadin. Okay, next, number 2. Okay, check. And then number 3 is wrong. Durabox. Hantay kasapulan ng elektrisidad dita. O sa tayo lata ti Durabox, urehan nga may saksak. Number 4. Yes. Ditaket water kettle. May saksak dita. So nga kasapulan na ti elektrisidad. And then, number 5, cellphone. So, dagita nga banbanag kat agusar iti elektrisidad. Oh. So, adda di lampshade, adda water kettle, and then cellphone. So, dagita ti check. So, mano naalayo bing? Perfect? At dapat is marunong nga sungbatan tayo. So, sungbatan tayo dagiti saludsod. So, ibagati sungbat dagiti saludsod. So, number 1. Mausar ti kuryente iti electric stove tapno blank ti taraon. Okay, maluto. Yan.
Dayjay electric stove mausar dayta nga pagluto ti makan. Number 2. Mausar ti kuryente iti refrigerator tapno blank ti taraon. Anya nga ta ti usar iti refrigerator. Pangidulinan wenno mapalamiis iti makan. Yan, nalamiis karkaron no. Adda dayjay fruit salad or macaroni. Mamiis dagida makan. Next, number 3. Bombilya. Mausar ti kuryente ti bombilya tapno malawagan ti balay. Very good. So, usaran tayo dito tapno malawagan iti pagtaingan tayo. Number 4. TV. Mausar ti kuryente iti telebisyon tapno blank tayo. Anya nga ti sungbat na dayta. Oh, very good. Makabuya or paliwliwaan tayo. So, ti usar iti TV. Yenno, makaala tayo ti impormasyon. Oh, very good. Next, number 5. O, anya data? Ventilador. Mausar ti kuryente iti ventilador tapno blank tayo. Anya nga tati umnong sungbat tayo dita? Oh, very good. Mapress kwan. Yan. So, dagiti banag nga usar iti kuryente. Ada ba kasta di balayo? Very good. Ngam nagusar kayo ti elektrisidad, kita niyo ubing ta saan kayo nga makuryente. Ibagayo pa'y kada mama wenno ka ni daddy nga tulungan da kayo nga agisaksak wenno mangi-open kadagita nga banbanag nga agusar iti elektrisidad tapnuhan kayo nga makuryente. Naawatan niyo ubing? Oo. So, ag precaution no agusar iti kuryente. Aghingi wenno tumawat ti tulong da mami kani daddy. Nawa ni mami kan daddy mabalin da ate kani kuya. So, thank you ubing. So, daytan iti last nga lesson tayo iti quarter 3 iti science. So nga orayan nyo dayjay sumaruno nga video tayo about dayjay test you. So, ag-test kayon to. So, thank you. Goodbye. And God bless. Keep safe everyone. Bye-bye.